Hastini resap kurang hini sinijak pukuk parmita diang haino hai thanai salongni haikino hodani samongo buskango agoi faika timang priwok kasoi faika oba haikino nokhanan nukung senabui birmono klai tongnai jeni riang no senabui dika nokhungsa tangi dika sandir bazar bakaste bai khobjak takmochora edisi village ni gaji parawo jeni riang ni nok yaksi hapang thangka tabogramni hapang phaika phiaba kepalok gri nokhongsa haponi phajingtui manani shebmatliya haponi phajingtui BPL ration card bo paithago birmano klaijak jeni riang no khorok bomnani bagai saklomni bagai nokhongsa tangi rikha pukuk parmita riang omo haikino khorok bomnani bagai nokmano bai belai kino tongthokjak mukhango munimung phaijak bukuk jeni riang ni bo aboni logi hastini lukrok bo haino tongthokjak resap kurung parmitariani omohai yapri shamano koktomo shaimanka buskani shalobo bukok parmitariang hodani samung choyawino khai thangnai khulungkha srangcha tenai tuna takuk tai bukuk chono norong nai mangkhana YTF Santir Bazar Tipramotha borok bahai ke kam khaile tong eba borok nokno tini ni bisingono pairinani heba tini kau kam no nok ketal khairina ni hinu borok chaitok laijak Santi Bazar ni Youth Tipra Federation o borok nije no tanglai kuno ero mestori eba jugali kore borok ni sakthar mongbai no tini ojene rong niang ni nok tini ketal ongnai hambai chatinai tunai takuk tai bukuk chono chungno rong no tini je sikang jini rong riang ni sikang bo chung age no phonok jak sarang chati TV channel bising tai kha chung tini tai waisa phonok nai hine no rong no ro phaile phika nuguma khana ani je mang phili chak nai no phun sade phunuk din sane ang ane nong klok to man omon je ni rong riang ni nok tong mani je nugi ma khan rok bahai condition bi ni nok ni je ang tak nok ni bising bu bahai ung tong bono phunuk na ni hene no nang phunuk nai hau kha nai ma khana norok je bi ni nok bahai tong mani je ni rong riang ni bo oro nogono bo tongmani omotui naidi iyang tok mungsa kore omono nokhong omono ero tongjaman busa khorok thamno tui e babo irono songo irono chawo khai ma tongmani tini bini nok no nogoi je luku hamjaknai rok bo chuba churi kha ba kuno NGO rok bo rikha eba tini singer parmita bobo lukurong ni thane kachar kha je jinirong riang ni bagoi kaisa nok tangre nai hanai bo tini bobo kachar mani loge tini channel phunuk mani kha norong nogoi no mangkhana tini bini nok condition bahai imo tongmani age ni nok kusam tabuk bo orono tongko tini nok ketal khairi jagoi tongo bo takphana nogo settlement ongmaya ko ba thangoi manya ko orono bo tongo chawo ong tongmani orono ri chom joto wa te kala khangka bini ero kuna khaksa phan se achugoi tongoi je busak sia hne tongoi manya joto jaga achukena omoteino joto papai jak omote pura bo langlang pura nogor rokote nokhani athukri bo gorne mane hene ha ang machungmani busuk jungjala kalai tongmani bo jini rong riang tini joto luko hamkrai nai tongnai eba tiprasa rok tini bono joto no palke khabak sa khai tini bono no kaisa ketal khai rinani hini chenglekha eba tini kaham ke sathai kalai je eba kha purma yafarte kalai tini parmita riang singer ba rchap kore eba musamung korong bo ni sakthar mung bai bo himangkha eba tini bobagra bobo rohokha eba tini Santir Bazar Tipramotha Youth YTF rok purok ni chubamung jotone khabak sare chuba chungmai mane tini bono keisa nok kotal tangoi renani hi chenglai tongo abono chung phonok nai tai srap sani bisingon o je bono tini oro tanyo ta kaisa bini jaga tongmani o jaga wono bono tangoi renai hne boro tini YTF rok sengkarak rok borok tini tanglai tongmani oro jaga on tini chini singer eba actress parmitari yang bobo tongo anok tangthani kuno borok tini kuno jugali eba mestori rok bo naja kore borok nije no tangoi relai tongo norok no chungtai srapsani bisingo no phonok nai bukuk jene rong riang bo kok salai nai ebo je Youth Tipra Federation ni je youth tongne borok bo salai nai ke chini bukuk jok singer ba cham korong actress bo parmitari yang bobai bo chung norok no kok salai mung khe phonok nai ga joto nai tong nai srang chati TV channel ni bisingte bele no hambai norok bo omai keno joto Tipra sa kha kuarok nau koina no mosongo omahai jodi nini kami pano to buine kami pano ong nogoi tong khangke joto no palbaksa ke sal mane omahai keno joto chubalai khangke chin Tipra sa no kuchuketi sanan eba buine seleng ni kisale chung yakar mane eba boibai seleng ya drop
hinjaklo ongo mane chung omo hai ke jodi chung hai ke tonglang ka boi bai seleng no hinjak nai obono bagun ang joto ti prasarong no koi nai omo hai ke no chubalai de omo hai ke no tanglai de pal baksa ke chung joto pal baksa ke tanglai khang ke chini ti prasano kuchu ke ti sana ne chung besikon eba kuduk somoi nangya obono ang joto ni thani koi mong tongnai eba ke chi sirang jati bo chaitogoi tongo omo hai mangpli rokno kubangma jaga eba kubangma thai rok ti sai phonok nai ni hini no chung botine ongkhor laijak genai de chung first tini sirang jati tv channel bising teno chung oro phai sok phai mane sal kisa sikang chung no puila phonok mane o puila phonok mane tini sakse jong khajene rong riang ni nok tini chini ti sirang jati tv channel ni bising nogoi je takhu khakwa rok je jeno riang nok tangoi rena hi je chuba churele belai belono hambai sirang jati tv nai tongnai takhu hai no hai lam sok phio rang jati nai tongnai takuk tai bukok songno chong orone khoroksa adong eba irone je YTF ti pramota division committee orone chong khoroksa bai kok salai nai youth ti federation eba YTF ni adong bai padengke ono khulungkha takuk na nibong sinamong regari tisa hambai chin media no chin strang jati media no angka anbumong ka rasenjit riang chini Santeba division ni YTF president ingke tini chung ora phaimanjak phaika chini hokrajok jeni rong niang nok chunga bono tangrunai phaimani karon koyekdin age chini ora chung chini madam parmita bo phai bo bungko khaipaika ro bo social media bo khaipaika NGO help khaipaika chini bubagra help khaipaika ingke chin bubagra ni naikol mongbai na chung abono bon nok no chung tangi rinai ni kosei tini ora bung chin YTF dol joto tripramotha dol ro phaika ingke tak chung abono tangi tonglayo ingke chung abono busuk daiti pandemaino paidimano abo chung chesta khalai tonglayo tabu ingke tak sok jara kuno NGO rok ni hoite busuk jara chuba churok mangkha engine hoite mangkha NGO kaise NGO phaika abo boro chuba churika boro 4000 riklang kha chungno ingke te onno NGO no pun chung asa khayo boro no help khai tung hai puno jesek mansuk chung asiji na thik no tabu bo ojom leng khachini chung abo je kamosuk abo no chung chesta khai tung laika omo hangke kuno government hoite dena norok ni chuba mongbai o nok tangoi tong abo kuno government ora kre ingke jehetu chini tripuramo thagen chini NGO khai phaijak ingke abo NGO haikena chung abo chin nije baina chung joto bomtai khe chung उनको फान कलेक्शन खाया किसा मिसा जों निजेरा बो किसा मिसा कलेक्ट खाइलेखा अमदा खेना जों कलेक्ट खाइले तां तंलायो हामबाय ताको रसनजे जों किनो रखनाय मान खाना और साइसुंनि चुबा मं या गोबांमा बरकनि चुबा मं एबा चिनि रोजाब करं सिंगार एबा मोसामं करं पारमिटारि आं मेडाम बो चुबा चुखायखा आबनि बिसिं तैनो तिनो अनक तांजागै तंगो जों नरांनो ताइ किसा उलने न जों ताइबो नरांनो फनंनाय एबा चिनि सिंगार एबा musamung kurung parmita bai bokok salainai hambai ang to agi bu khaina musugo ke chugyani bagi se chang khlai mai ya but tabu wan sugo jotoni chuba chubo kisa ke rakhain ke chang chuba chu khlailai ma no kogono tongo paling ke sal ke a formula no na ang use khlaika ani dol khoroksa rasen riang hinai tongo bo ano oro jagani je bini nok kichik afro wati rok phai tongma jora ke bo ano sahoka oro jaga o nok amte kichik michik wati tiklai tongkha tam khlai man ke ang loge no bodi poro sahoka ke ang loge no ang emne para tongma ni jora bla ke sari ko phai malai phaika ke nuk phaika boni nok pura kishi thujane jaga sikri tongjane jaga sikri ke ang sengkha norok bomti chubachu nai te bom haike ang chubachu khalai manai ang bo to khoroksa normal borok bule na ang to amse kotor pojang buk nai meya ke borok nayo nok rok man khain ke chawa no ke wansuka fundraise khalai kain ke kaisa solution ani mano then ani followers tongo khaklayo ang aro jagao ani Facebook post khlai rekhain ke maybe kisa misa help mane mani mano do phani lukurok ni bising ti phano ke amte a formula no na ang paling ke sal kok tongo ke abono na use khlai na nai ka or jagao bahai no ke ang post khlai rekha joto no ke borok khoroksa tini bukuk chakra jak ke jine rungri ang no or takma chora
Gajipara takma sorao ang sopaika and ang post claimani Facebook post claimani ya gulono response man ka kaham no man kha hike bokhok even 1 taka phano chuba so khlainai tango rang puisa kok ya bukha tong kha hike reima no khoksa phano reima no ya amono joto no 1 taka ang thung 5 taka ang thung 10 taka ang thung am dikhe kabang ma rena chengkha joto nislai ang hambai maya farmani hike chini buba gra bahaino bo chuba kha je bo bukha tongsak then kabang ma NGO bahaino or jagao chini bising tikhe phai jono contact rokhaika lukurok to phaikha no joto chubana bagai omono kaisa an bukhaw phayo jeng man kha ke musung khain ke tam khlai me atong tabu chini jai tong mumbai borok khorok sani nok tini jeng sanamna thangai tong or nugui batong khana ke bini mukhango je ang tini smiling face nukha ayong ni jine rung riang ni abini mini mukhangni je a muni mung a je tong thok mung amo nukha hinke like rang puisa boroko ya bukha hamjak mung je tongo chini bisingti chini boroni bising je maya amo se kotor ge jeng amoti hai khemang no jeng chubalai thangka ge tini ti prasani nok kichi kasak tes tonglak taba ang step nama hai ke no te buibona khaenge sarkar no kisiliawai jeng kisa ke khlai kaenge I think amo hai o process no jeng chalu khlai thangka henge future rogo mungsa te bo chini boroni bagai ang development ni phaising phanota te bo sakangai thangna hema dong chuba chu ang agi bo khlai phayo agi bang NGO involved dong mani abuni ya golo kaisa bukhaw phayo tang chuba na musung mani tamni ke a chuba mani ya golo abor ni mukhango je muni mung je tong thomunu khangke amorang puisa bai pai maya ke ang bukhaw aram nangja gota যদি কাইতর আনো অম হাই সেব্র খাঙ্কে চুবা না বাগৈ ডেফিনেটলি আং চুবাইনো থাংনাই তাবো যত বড় তো যত জায়গা থাঙ্গই তো নুগই তং ইয়া যে কামিনি গানা গিনি যে চুকনাই রক বরক ন অমন স্টেপ মানা নাইতা কে তাবো অ কামিও খরক সামতিকে চুবালাইকা আমন নুগই নতে খরক সাবো নুখাকে না চংবো চুবানাই আমতিনো চুবালাই কা থাঙ্গা হেকে যতনি ন নাংখ্রুমো ফাইনাই tongthomu phainai chini bising tei je lagao je attachment tong edi bana hamjak mung egot nai di angtine or jaga kabang ma sine bai malai kha gam bo kaisa jeng sine laiman bising tei maya ni bising tei sakangai thangota onok tang thani mo especially ano logere nai or jaga o je tangai tongai bor labor ya borok YTF ni chini sikla rokse ke ang borno belekan hambai maya foro ani o samungo borok bskango agoi phaika ano chubana bagai te ani team rongno bahaino belekan hambai maya foro especially buba grano bahaino bobo ano chubakha ano ya chini jakra jog jine rong riangno ke te kabang mano tongo chini lukorok to tongo no ke ang lukorok no belekan hambai maya foro norongni yak pholok mani baino tini khorok sa bukhuk jengni nok tangjana nai tongo ke omo hai samung ka hamno jeng continue khlai thanglayane belekan hambai no ang batik jon tumo mat yak atupe ma tumo ai parmita ai meke nori ha ang khusi ha ang ta lawa tik jon ke nong mat chine ha bono khabai khabai tam sane angle dia chini angle dia bingserio ndonis ne please खुलुम खा सरang chate nai tone takuk tai bukuk songno chung sal kisa sekang no chini सरang chate channel ni bising te no rong no kaisa phunok mane Santir Bazar bekas teni takma sara Gajipara kaisa buri chok ne nok jene rong riang bini nok hongo chung kisa koekdin sekang no chung no rong no phunok mane kaisa bini nok hong birman hamya ong toman eba bini nok kichi kacha ong toman abonok tini ketalke selaijak mane o ketalke selai renai kha hasteni ADC sarkar ni borok eba youth tipra federation tipra motha inke borok chung ang je phonok nai tabuk norok no je borok bahaike tini o burui eba o jini rong riang no bahaike chuba chu khaika eba borok tam okhe bahaike no khairenai obono ang ani je mangpriti thane bono koina ayang kisa phonok nani bagai norok naiman khana tini Shanti Bazar youth tipra federation borok kam khailai tongman eba samung khailai tongo jeni rong riang ni nok no bahaike ketal khairiman je bini o nok wati jorot tongthai korei ong tongmani o nok no tine ketal khai kaham khe phunuk
gui norong na chung tai serap sani ulo no phonok nai aba bini nok sasen khangka tai bosok nai thoka tang rijang mane o tine malik or sok phe ko boyang kisa bijeng to tai serap sa chung malik bai bo kok sale na aba chung chai tok nai tai bo tai serap sani loge no chung tai bo phonok nai norok no omo tipra motha eba youth tipra federation ni cherai rok bahai ke samung khaile tong choi no nai tong de serang chati tv no hau lamsok pi serang chati TV channel nai to nai ta khok tai bokuk chung no sal kisa segang no chung phonok mane nor no serang chati TV channel ni bising te kaisa nok korei bokuk jog jenerong riang bini nok khongo chung thangoi sogoi mane aba chini channel chung tisai phonok mane aba channel chung phonok mane tini success mane yak rene kobang ma chini resap korong ba musamung korong singer himano parmita riang bobo chuba chukai kang chini boba graha boibo chuba kang tai kubang ma NGO rok bo chuba kang tai yang chini Shanti Bazar Tipra motha YTF borok bo chuma borok ni chuba chu ni bisingo no tini khorok sa chakra jog ni nok kecham ni tini ketal ongna ni thangoi tongo o nok phangoi chung kheta bo kisa norok no sini mongre laina eba norok borok bai kisa kok salai norok no phonok nai acha nene mongkhak mapi Jinero. ni saboy sa Ambil sia. Kami. Ingke nung bo je nung no kreng to mo sa bo sor sa bo sia ku ro ka to hana Bonuk tu mo. nung gen 4 বছর কাহা তে 4 বছর ni singo nung no kuno bing eba sarkar ni hoite sahaja ro na eba riok moro de tung Kere riak ya. riok ya ingke tini ke nung no je chuba churi phai ha abon bo khnok ma sam Nanti yang ke bo kadung terung ke junang. Ke tak ang watuk jon cima bu na ri pai pi ha ang kusi ha. Ke tak lek jon ya kena mati ni nang bu ri pai pi ha. Han to cha to nang po are mai na ke. Ang po jon kena mati pi ang po kusi ha. acha ingke ni no khongo ke bru ro lo khru su akon Ai ni samak thang kla takuta. pa nong bai pal da tung Pa no. ka bo no ste o ba no si aro de matong lai Arab nu ci no. Wati pai ke bu ti me ka chu lai tu. nene je chrai ro je nong bai pang khu tham tung hemo brang la broi chrai ro la lai Bu le ko trai si trai. chrai ma Le khap por ni mo no ang ke trai phu por mo no jang tang cha nai ba ang sa le kar me ya khoro ye. Ya ko per me ha. Tak bo takuta. nene no bru hile tu de tu Ha bo ke bre la tha. no bera ye kuina tha Ano ko. nene ration card ro tu Re chong ka ke epe. Ke 25 kg tu ke pasok mario. Ke ha chet mak ruin thawo. Ha so be me lat mak ruin thawo muk thulat mak ruin thawo. Mai rung se khro thong ke. Bo dai ka sal batang ke ekha ja mayu. Ke mai rung wo au pasok ke. Tre pasok ku cha nong than ha. Ke muk thul mai rung tham na ka ke ra chi song la ke. Akung thong na ki. ke te the ko ma sa pene ke bonis kang to BJP sarkar po state government ba rajya sarkar to BJP ne bru ro po de phai neta ro Phaya. matang rimoro de tu Phaya ri phaya. nung brand thiyo saimoro de tu Sayu saimole sayu ke borang la no bai dong dong ga di ang pore ri nai nu ri nai unaki. Ingke tung di ri mo mai yang tha. Ingke jang tu long nai ya ang je ri mola sang bai do thang sina. Ang ke hian naki. Bang ri nai hiu. Phai di ri nai jem phori nai hiu. Ingke bino le pa bo para ma no khwa bo bakre ke ri pe do. Nu ha bo pa ubaru pa ri pe mo se bo pa ri pe mo se ang ke ba tung ta. Ang ke mai yang ta naki. Ang ke no ba te lo hu mai pe ha. Tur mai paru ti parani. Nu bo para to ma. Bino ko hu ri pe naki. Bo sa no ke ri ya. acha ke tini bo je bo bruk bang ma ke samung tang re mon bo ke ma sane khade khaka Ang kusia kaka. Ang joya ke ma tiang ke. Ang po kusia naki. Ingke ta ayung su bo ri pe ha. Ingke ang po kusia ang po khak ja ha. ge je bori nai ro nolok ma samsu Ni nai ani apa samya. bo je nu tang ri phai ne ma bra nok ma samsu Ni bon ha. Ba no ang kusim no. Sa le. Khak jang ja ha. Han to ja to bang po ang sa ja le ki. Kusin ja hang joya ke ma tiang ke. Ayung su bo ti pya ke ri pya ke. Ingke ang po joya ke ma ti pya. Ingke kusi rung ja ha kyang po. Are hi. mosto ke hambai chungbai ko salome bo kan ken ro khnai ma khana takuk te bokuk song jine rong riang ne bokuk te bokobang ma bosi ro moi no bo tine no kichi ge tongoi ma phaiman eba busa katham no tuye je ono kichi
tolaw no bokrok bomui lai ma tongmane wati nok bana jora ka thuyawi kaisa kunawa thang achuk lai ma tongmani bini je laisai phaimani aborong kokbu bo sai khana rekha eba bini nogo samung tang charina eba bonote kame khaisarna borok kore je bini nok borok hini be nokungni borok hini masa tomon bobo bono yakari thangka be bono busa ka thamno tuyei tini o songsar no narek tonmani abo bo chunok sai khana rekha eba tini bo ochuba chung manoi belai kheno je chuba chu khainai je chuba chu khaipaine borok no hambai bo yafarkha abon bagno chung joto tiprasar no koimok tona omo hai no khainka joto tiprasar no jaya mansa khoksa khogno eba je sok pharisa khaikeno joma joma ke chubalai chini tiprasar no kuchu keti sanan bagoi ang kokbo ksanai serang jati te tv channel bu sangtei hambai joto no serang jati tv nai tuman bagoi hambai maya phayo chung tinira chini ba south sorry notakma andar phayo ba gazipara keha khoi umani no now conference ka social media nukna abuni je condition abono no ke pa ne khamu tu chayo abudin khano chini ara ila chini motha hoite chini nukhoi uma tane ma parnita chini khoi rang ba abudin kha phage nang sot mani joto na সাহায্য চাই হা আবদি কেন সাহায্য ফমাই হা কে চং তিনিও চিনি শান্তি বাজার ডিভিশনাল নিয়া ওয়াই কে ফ্রেন্ডলি টিডব্লিউ ফ্রেন্ডলি চিনি মথা ডিভিশনাল গ্রুপ ফ্রেন্ডলি আবদি কে চং চিনি মোটামুটি নো স্টার্ট কে হা তে সাকা প্রায় পাই নাই কে বন সামচো চং বন মেসেজ দিন চং নাইদে চং ইনকেমা পা জাগা সনো তো চং যদি পা খহা খনে কে নাংথুক লাইকে বডিমা চায়া চুয়া নো প্রইদিমা রনো তাংরে মা কোনো বেপারিয়া আমবো বন সামচো বাইদি চং যে পার্টি ফো খেতন দিনো বডিমা নো হাই খেনো সাহায্য খেলাইদি আবন খেজা চং চিনি চায়া চুয়া রনো চং তুই সামাই